Bravo, Teo. Bravo, bravo. Eccolo. Andiamo. Andiamo. Bene, dai. Brava, brava. Andiamo. Eccolo là. Questo. Bravo! Bravo, bravo. Bravo! Super, bravo! Eccolo là. Bravo. Bravo. Bravo, dai. Bravo, dai. Bravo, Renzo. Grande palla. Bravo. Ma no, qua. Grande Matte! Bravo! Bravo, Matteo.